kita masuk iaitu torque in shaft. Okay, so what is the torque? Okay, torque is a moment that tends to twist a member about its longitudinal axial. Okay, so its effects is of a primary concern in the design of axles or drive shafts used in vehicles and machinery. Okay, so kalau to determine the internal torque, we will use the right hand rule. Okay, right hand rule macam ni. Okay, wherever both the torque and the angle will be positive, provide the thumb is directly outward from the shaft when the fingers curl to give the tendency for rotation. Okay, so maksudnya torque ni adalah penting, is a moment that tend to twist a member about its longitudinal axial axis. Okay, so kalau tak ada torque, atau kita panggil lejangan lah, so kita masalahnya dia akan menyebabkan susah untuk sesuatu benda tu bergerak, dan aplikasi dia seperti design of axles and all drive shaft used in vehicles and machinery. Shaft, so shaft tu benda yang macam contoh dia berputar lah, so, macam dalam pump ataupun dalam vehicles dia berputar, dia pusing, itu kita panggil sebagai torque. Jadi kalau benda-benda yang macam kereta ke apa kan, semua berdasarkan dia ada berapa nilai torque dia lah, kuasa dia juga. So dia menggunakan konsep right hand rule, right hand rule. Okay, so kalau tengok dekat right hand rule, so yang dekat atas ni adalah dia punya tension T, and then ni adalah dia punya pergerakan dia lah, pergerakan dia. Kalau example tu dia beritahu determine the internal force at segment AB and BC. Okay, so dekat sini kalau you all tengok dekat dalam gambar rajah ni, dia macam bentuk satu shaft lah, okay, so dia akan ada point A, point B dan point C. Jadi kita nak tahu what is the internal force at the segment AB, maksudnya A ke B, dan juga point B to C. So kalau tengok dekat situ dia ada arah moment kan, moment pergerakan dia. So kena ingat balik, moment sama dengan benda F darab dengan distance. Okay, so dia punya formula dia adalah kilonewton times meter. Betul? Itu maksudnya lah. Jadi yang point A tu dia bergerak, kalau tengok daripada arah sini dia bergerak ke arah apa? Ke arah arah jam, dan B maksudnya segmen A to B adalah yang gerak arah jam tu, dan segmen B to C adalah melawan jam. Okay, so untuk yang ni kita akan menggunakan konsep the right hand lah. Okay, jadi kalau segmen A, B, kalau tengok solution, summation of moment equal to, okay, so dia adalah mengikut arah jam, clockwise. Okay, so kalau kita guna the hand rule, okay, yang tadi tu, so maksudnya force ke arah sana lah. Jadi dia macam ni. So kalau kita tengok dia ke arah sana, dia datang ke arah sini, betul tak? So dia adalah positif, positif iaitu anti clockwise, so dia clockwise, so dia adalah negatif. Okay, so kita akan buat dia for the segment AB, summation of moment equal to minus 7 kN per meter minus 0. So kita akan dapat iaitu dia punya moment dia adalah minus 7 kN times meter. So untuk yang segmen BC pula, okay, so dia adalah anti clockwise. So kita anggap dia kita anggap dia adalah positif lah, 5 kN per meter. But for the segment BC kita kena buat summation of moment. Jadi kita kena tambah daripada segmen AB tadi dengan segmen BC, baru kita akan dapat segmen BC tu lah. So kita akan masukkan minus 7 kN per meter. Okay, so dia clockwise, so positif, so dia akan plus dengan 5 kN times meter. So dia akan dapat for the segment BC adalah minus 2 kN per meter. Okay.
Okay, so kita sambung iaitu example yang ketiga. Okay, so internal force in the multi-force members. Okay, the multi-force members. Okay, so untuk multi-force members, jika the frame and machines normally contain at least one multi-force member, and in most cases weigh not directly along the axis of the member. Okay, thus a transverse cross section may be required to transmit axial force, shear force and bearing moments. Okay, so untuk yang ni sesuatu frame atau machine, biasa dia akan contain at least one multi-force member. Multi-force member tu maksudnya sesuatu bahagian tu member yang mempunyai multi-force. Maksudnya multi-force ni mempunyai pelbagai daya. So antara daya yang ada itu axial force, shear force dengan bearing moments. Okay, for example of the multi-force member can be determined where internal force on a specific plane are statically equivalent to a force coupled system, with the couple being dependent on the choice of the location of the force. Okay, so ini sama lah. Okay, so kalau tengok dekat dalam contoh yang ketiga, so contoh yang ketiga beritahu determine the internal force, shear force and the bending moment acting at the point B of the two member frame. Okay, so sekarang ni dia nak iaitu internal force, shear force dengan bending moment. So ada tiga benda lah. Internal force, shear force dengan bending moment acting at point B pada two member frame. So kalau tengok dekat situ, dia ada point A kan, point A ke point C. Okay, so point A tu dia ada benda tu, ada pin kan, dia ada pin. Okay, dia ada pin. Jadi pin tu dia akan ada dua daya lah, satu AX, satu AY. Okay, so dekat point A ke point C, and then point B tu di tengah-tengah, antara point A dengan point C tu. So itu frame pertama, dan yang kat bawah adalah frame yang kedua, iaitu daripada point C ke point D. So dekat situ dia ada dimension dia. So daripada point A ke point D tu ada 6 meter, and then daripada point A to B is 4 meter, and the point B to C is 4 meter. And then akan ada daya. Okay, so daya dekat atas untuk frame yang dekat atas tu adalah scatter kan, 50 kN per meter. Dia beritahu 50 kN per meter itu adalah untuk setiap untuk setiap concentrate force tu lah. Jadi untuk solution dia, untuk dapatkan sekarang ni kita nak tahu what is the internal force, shear force and the bending moment acting at a point B. So kena ada tiga benda lah, internal force, shear force dengan bending moment acting at point B. Jadi kita kena dapat first adalah kita akan dapatkan dia punya how much the force acting on the point B. So 50 kN per meter times dengan 8 meter. So sebab dia beritahu untuk frame yang dekat atas tu, saya anggap dia frame pertama lah, frame pertama dan frame kedua. Jadi frame pertama tu adalah dia punya distance adalah 8 meter. Jadi kita darab dengan 8 meter, so kita akan dapat the force that acting on at the point B is the 400 kN. And then for the next step, kita akan buat iaitu free body diagram yang orang belajar sebelum ni kan. Okay, so dekat point A tu dia adalah pin. So dia akan ada dua daya, two force, internal force, so two internal force iaitu AX dan AY. AY ke atas lah. And then for the point B, okay, macam tadi, okay, 400 kN. And dekat point C, so sebab ada dua frame, so kita kena pecahkan dia menjadi dua frame lah, satu dekat atas dan satu dekat bawah. Jadi dekat point C tu, so iaitu
So kalau recall balik yang chapter 2 sebelum ni, sorry, chapter 2, so kita akan ada satu daya. So satu daya ke sana dan satu daya ke sini lah. So compression dengan satu compression lah. So dua tu, so satu FDC, satu FDC. Dan FDC ni sama lah, cuma direction vector dia berbeza lah, satu positif dan satu negatif lah. So dekat sini dia beritahu dia punya panjang dia lah. So 6 dengan 8, so kita akan dapat 4-3 lah. So dia punya panjang tengah tu adalah 5 meter ataupun 10 meter lah. Okay, first untuk settle the solution is the first kita akan buat dia summation of moment A. Summation of moment A. Okay, so untuk dapatkan summation of moment A equal to 0, okay, so kita akan buat iaitu mana? Okay, so kita akan ambil yang daya tadilah. So 400 kilonewton. Okay, so dia pergi ke, so dia adalah clockwise. So dia adalah negatif. So negatif 400 kilonewton times dengan 4 meter. Sebab dia moment A, so dia akan pergi ke moment A atau point A tu. Sebab kita dapat sekarang ni adalah summation of MA equal to 0. Jadi make sure daya ataupun moment tu dia akan pergi dekat point A. So disebabkan dia clockwise, so dia adalah negatif. Times dengan distance dia iaitu 4 meter. And then kita kena cari itu FDC. FDC times dengan 3/5, times dengan 8 meter. Sebab dia daripada frame 1 tu kan, frame 1, so ujung tu jadi sudut dia berapa. And then kita terus dapat dia punya force dia lah. Sekarang kita nak cari. So the formula for equation is the minus 400 kN times 4 meter plus dengan FDC times 3/5 times 8 meter equal to 0. So kita akan dapat FDC equal to 333.3 kN. So kita dapatlah FDC dia berapa. And then for the AX, so kita akan masuk summation of Fx equal to 0. So minus AX, sebab di direction belah sana, plus dengan 33.3 kN FDC, times 4/5 equal to 0. So akan dapat AX equal to 266.7 kN. Dan for the AY, masuk dekat dalam summation of Fy equal to 0. So AY plus minus positif minus 400 kN. So summation of Fy equal to 0. So AY minus 400 kN. Sebab dia ke bawah, plus dengan 333.3 kN times 3/5 equal to 0. So you akan dapat AY equal to 200 kN. And then baru settle satu bab. So kita akan masuk yang seterusnya. Kita dapat nilai iaitu FDC, AX dengan AY. So sekarang ni tujuan kita adalah kita kena cari what is the internal reactions. So internal reaction ni dekat bahagian yang tadi iaitu point B. So kita panggil sebagai internal reactions. Jadi macam saya sebut tadi, kita kena belah. Kita kena belah dia kepada dua. Satu bahagian dan dekat pin, satu lagi bahagian yang assemble dengan yang bergabung dengan frame yang kedua. So ada dua bahagian lah. Ada dua bahagian. So for the first, yang dekat atas tu kalau you all tengok, so dia dah beritahu dah nilai untuk pin tu dah ada kan, Fs, Fy. So dia punya dekat B tu 4 meter. And then dia punya daya dia concentrate dekat tengah-tengah, in the center of the point A to B adalah kita akan buat itu 50 kN.
per meter times dengan 4, sebab dia distance dia adalah 4 meter, so you akan dapat 200 kilonewton. Okay, and then for the point B, okay, dekat point B tu dia akan ada iaitu yang kita nak cari tadi lah, betul tak? Apa benda tadi? Kita nak cari internal force, shear force dengan bending moment. Okay, so kena cari iaitu benda-benda ni lah, ketiga-tiganya. Internal force, shear force dengan bending moment.